Todos queremos ser atractivos, pero ¿qué pasa si te dijera que puedes serlo en silencio? Sí, así es. Vamos a explorar cómo puedes desarrollar hábitos que te harán socialmente atractivo sin decir una sola palabra. Pero no solo eso, lo haremos desde una perspectiva estoica. Así que si estás listo para aprender cómo ser más atractivo de una manera tranquila y poderosa, quédate conmigo. El estoicismo es una filosofía antigua que se centra en la idea de vivir en armonía con la naturaleza y aceptando las cosas que no podemos cambiar. Es una filosofía de fortaleza interior, autocontrol y sabiduría. Y estos principios pueden ser increíblemente poderosos cuando se trata de ser atractivo. Porque, seamos honestos, la atracción no se trata solo de cómo te ves, sino también de cómo te comportas y cómo te sientes contigo mismo. Vamos a desglosar esto en varios hábitos específicos que puedes desarrollar para ser más atractivo en silencio. Vamos a hablar de cosas como la confianza, la tranquilidad, la presencia y mucho más. Cada uno de estos hábitos estará profundamente arraigado en los principios estoicos y te daré citas de filósofos famosos que respaldan cada punto. De esta manera no solo estarás aprendiendo cómo ser más atractivo, sino que también estarás profundizando en una filosofía que puede cambiar tu vida. Así que prepárate, porque estamos a punto de embarcarnos en un viaje que no solo te hará más atractivo, sino que también te hará una mejor persona. Antes de continuar, te agradecería que por favor le dieras like a este video, para que este video pueda llegar a muchas más personas. Si no quieres perderte ninguno de mis videos, suscríbete y activa la campanita. Vamos a sumergirnos en el primer hábito, que es la confianza. La confianza es una de las cualidades más atractivas que una persona puede tener. Y lo mejor de todo es que no necesitas decir una sola palabra para mostrarla. Pensemos en lo que decía Marco Aurelio, uno de los grandes filósofos estoicos. La tranquilidad perfecta consiste en el buen orden de la mente, en tu propio reino. Esta frase nos recuerda que la verdadera confianza viene de dentro, de tener una mente en paz y en armonía. Entonces, ¿cómo desarrollamos esta confianza desde una perspectiva estoica? Primero, necesitamos entender que la confianza no se trata de saberlo todo o de ser el mejor en todo. Se trata de estar cómodo con uno mismo, de aceptar nuestras propias fortalezas y debilidades. Un hábito que puedes desarrollar es la meditación diaria. No tienes que hacerlo por horas, solo unos minutos al día pueden marcar una gran diferencia. La meditación te ayuda a conectar contigo mismo, a calmar tu mente y a encontrar esa tranquilidad interna que Marco Aurelio mencionaba. Con el tiempo, notarás que te sientes más seguro y tranquilo en situaciones sociales porque ya has trabajado en tu interior. Otra práctica es la autorreflexión. Tómate un momento al final de cada día para reflexionar sobre tus acciones y pensamientos. ¿Qué hiciste bien? ¿Qué podrías mejorar? Esta reflexión te ayudará a conocerte mejor y a construir una base sólida de confianza interna. Y aquí es donde entra el estoicismo. Los estoicos nos enseñan a centrarnos en lo que podemos controlar y a dejar de lado lo que no podemos. En lugar de preocuparte por lo que otros piensan de ti, enfócate en cómo te comportas y en tus propios estándares de conducta. Esta mentalidad no solo te hará más confiado, sino también más atractivo, porque las personas pueden sentir cuando alguien está verdaderamente en paz consigo mismo. Recuerda, la confianza es silenciosa. No necesitas hablar de tus logros o presumir, solo necesitas estar presente, ser auténtico y mantener esa calma interna. Las personas se sienten naturalmente atraídas hacia aquellos que irradian esta energía tranquila y segura. Seguimos con el segundo hábito, que es la tranquilidad. La tranquilidad es algo increíblemente atractivo. Cuando estás tranquilo, das una sensación de seguridad y estabilidad, y eso es algo que muchas personas encuentran irresistible. Epicteto, otro gran filósofo estoico, dijo: "No es lo que te sucede, sino cómo reaccionas a ello lo que importa". Esta frase nos enseña que mantener la calma y la tranquilidad
sin importar lo que pase a tu alrededor, es una muestra de gran fortaleza. Entonces, ¿cómo podemos cultivar esta tranquilidad? Una manera efectiva es practicar la respiración consciente. Cuando te sientas ansioso o estresado, detente un momento y concéntrate en tu respiración. Inhala profundamente por la nariz, llena tus pulmones de aire y luego exhala lentamente por la boca. Repite esto varias veces hasta que sientas que tu mente se calma. Otra práctica útil es aprender a aceptar las cosas que no puedes cambiar. El estoicismo nos enseña que muchas cosas en la vida están fuera de nuestro control. El clima, el tráfico, las opiniones de los demás. En lugar de frustrarte por estas cosas, trata de aceptarlas. Pregúntate, ¿esto es algo que puedo controlar? Si la respuesta es no, entonces suéltalo. Esto no solo reducirá tu estrés, sino que también proyectará una imagen de alguien que está en paz con el mundo. Además, la tranquilidad se puede ver en tu lenguaje corporal. Mantén una postura relajada pero no desganada. Tus movimientos deben ser lentos y deliberados, no apresurados ni nerviosos. Mantén el contacto visual con las personas, pero sin forzarlo. Todo esto comunica que estás cómodo contigo mismo y con la situación. Cuando estás tranquilo, das la impresión de ser alguien que tiene el control, no solo de sí mismo, sino también de las circunstancias. Las personas se sienten atraídas por aquellos que pueden mantener la calma en medio del caos, porque les da una sensación de seguridad y confianza. Recuerda, ser tranquilo no significa ser apático, significa ser sereno y estar en control de tus emociones. Es una cualidad que, aunque silenciosa, habla mucho de tu carácter. Seguimos adelante con el tercer hábito, la presencia. La presencia es una de esas cosas que puede ser difícil de definir, pero fácil de reconocer cuando la ves. Es esa cualidad de estar completamente en el momento, de estar realmente ahí con la gente y las situaciones que enfrentas. Séneca, otro de los grandes estoicos, dijo: estar en todas partes es estar en ninguna parte. Esto significa que cuando intentamos dividir nuestra atención entre muchas cosas, realmente no estamos prestando atención a ninguna. La presencia, entonces, es sobre enfocarse completamente en el aquí y el ahora. ¿Cómo cultivamos esta presencia? Primero, practica el arte de escuchar. Cuando alguien te está hablando, presta atención genuina. No estés pensando en lo que vas a decir después, ni mirando tu teléfono. Simplemente escucha. Esto no solo te hará parecer más interesado y atento, sino que también te permitirá conectar de manera más profunda con los demás. Otro aspecto importante es ser consciente de tu entorno. Observa los detalles de las personas y los lugares. No solo ver, sino realmente observar. Esto te ayuda a anclarte en el momento presente y a responder de manera más auténtica a las situaciones. También puedes practicar la atención plena o mindfulness. Esto implica hacer actividades diarias con plena conciencia. Puede ser algo tan simple como tomar una taza de té. En lugar de beberlo rápidamente, toma un momento para apreciar el aroma, el sabor y la calidez de la taza. Estas prácticas de atención plena te entrenan para estar presente en cada momento. La presencia también se refleja en tu lenguaje corporal. Mantén una postura abierta y relajada. Muestra interés con tus gestos y expresiones faciales. Evita los movimientos nerviosos o distracciones que puedan indicar que tu mente está en otra parte. Cuando eres verdaderamente presente, la gente lo nota. Sienten que realmente importas, que estás genuinamente interesado en ellos y en lo que tienen que decir. Esto crea una conexión más fuerte y profunda, que es una parte esencial del atractivo silencioso. Recuerda, la presencia no se trata de ser el centro de atención, sino de estar completamente conectado con el momento presente y las personas a tu alrededor. Es una cualidad poderosa que demuestra respeto y consideración, y eso es extremadamente atractivo. Seguimos con el cuarto hábito, la integridad. La integridad es uno de esos valores fundamentales que siempre resaltan, incluso cuando no se mencionan.
es vivir de acuerdo con tus principios y valores, ser honesto y auténtico en todo momento. Epicteto decía, primero di a ti mismo lo que serás, y luego haz lo que tienes que hacer. Esta cita nos recuerda la importancia de ser coherentes con lo que creemos y cómo actuamos. La integridad no es algo que puedas fingir, es algo que debe estar profundamente arraigado en ti. Para cultivar la integridad, primero necesitas conocer tus propios valores. ¿Qué es importante para ti? ¿Qué principios guían tu vida? Tómate el tiempo para reflexionar sobre estas preguntas y asegúrate de que tus acciones reflejen tus respuestas. Cuando tus acciones están alineadas con tus valores, proyectas una autenticidad que es muy atractiva. Otra parte crucial de la integridad es ser honesto, no solo con los demás, sino también contigo mismo. Esto significa admitir tus errores y aprender de ellos. La gente respeta a aquellos que son lo suficientemente valientes como para reconocer sus fallos y trabajar para mejorar. Además, ser honesto te libera de la carga de mantener apariencias falsas, permitiéndote vivir de manera más genuina y relajada. La integridad también implica cumplir tus promesas y compromisos. Si dices que vas a hacer algo, hazlo. Las personas confían en aquellos que son fiables y consistentes. Esto construye una reputación sólida y te hace destacar como alguien en quien se puede confiar, lo cual es increíblemente atractivo. Finalmente, la integridad se refleja en cómo tratas a los demás. Trata a las personas con respeto y compasión, independientemente de quiénes sean o de lo que puedan ofrecerte. Esto no solo demuestra tu carácter, sino que también crea un ambiente de respeto mutuo y confianza. Cuando vives con integridad, te conviertes en una persona de principios y valores sólidos. La gente se siente atraída por la autenticidad y la honestidad, porque son cualidades que generan confianza y respeto. Y, al final del día, ser alguien en quien se puede confiar y respetar es una de las formas más poderosas de atractivo silencioso. Sigamos con el quinto hábito, la autocontención. La autocontención o autocontrol es una característica esencial que no solo te hace más atractivo, sino que también demuestra una gran fortaleza interior. En un mundo donde la gente a menudo actúa impulsivamente, alguien que muestra autocontención realmente se destaca. Marco Aurelio, uno de los grandes emperadores estoicos, dijo: «Tienes poder sobre tu mente, no sobre eventos externos. Date cuenta de esto y encontrarás la fuerza». Esta cita nos recuerda que, aunque no podemos controlar lo que sucede a nuestro alrededor, sí podemos controlar cómo reaccionamos. Entonces, ¿cómo desarrollamos la autocontención? Primero, es importante aprender a reconocer tus emociones sin dejar que te dominen. Cuando te encuentres en una situación estresante o provocadora, tómate un momento para respirar y evaluar tus sentimientos antes de reaccionar. Esto no solo te ayudará a mantener la calma, sino que también evitará que digas o hagas algo de lo que puedas arrepentirte. Practicar la paciencia es otra forma de cultivar la autocontención. Vivimos en una era de gratificación instantánea, pero aprender a esperar y ser paciente puede ser increíblemente beneficioso. La paciencia demuestra que no estás a merced de tus deseos inmediatos y que tienes la disciplina para esperar por algo que realmente vale la pena. La moderación es otro aspecto clave. Esto no significa privarte de las cosas que disfrutas, sino encontrar un equilibrio saludable, ya sea en la comida, las redes sociales o cualquier otra actividad. Practicar la moderación te ayudará a mantener un control equilibrado sobre tus deseos y acciones. La autocontención también se refleja en cómo manejas las críticas y los conflictos. En lugar de reaccionar defensivamente o con ira, trata de escuchar y considerar las perspectivas de los demás. Responder de manera calmada y razonada no solo demuestra tu madurez, sino que también te hace ver como una persona confiable y respetuosa. Recuerda, la autocontención no es sobre reprimir tus emociones, sino sobre gestionarlas de manera efectiva. Es una señal de que tienes el control sobre ti mismo, lo cual es increíblemente atractivo. La gente admira a aquellos que pueden mantener la calma
y actuar con consideración en todo momento. Seguimos con el sexto hábito, la gratitud. La gratitud es una cualidad que puede transformar tu vida y la manera en que los demás te perciben. A menudo nos enfocamos en lo que nos falta o en lo que queremos, pero los estoicos nos enseñan la importancia de apreciar lo que ya tenemos. Séneca dijo, no es la persona que tiene poco, sino la que ansía más, la que es pobre. Esta cita nos recuerda que la verdadera riqueza viene de apreciar lo que tenemos, no de desear siempre más. La gratitud nos ayuda a centrarnos en lo positivo y a desarrollar una actitud de contentamiento y paz interior. ¿Cómo cultivamos la gratitud? Una manera efectiva es mantener un diario de gratitud. Cada día, tómate unos minutos para escribir 3 cosas por las que estás agradecido. Pueden ser cosas pequeñas, como el sol brillando, o cosas grandes, como la salud de un ser querido. Esta práctica diaria te ayudará a entrenar tu mente para ver el lado positivo de la vida y a apreciar lo que tienes. La gratitud también se puede expresar en tus interacciones diarias. Agradece a las personas que te rodean, desde tus seres queridos hasta los extraños que te atienden en una tienda. Un simple gracias puede tener un gran impacto y mostrar a los demás que valoras sus esfuerzos y su presencia. Otra forma de practicar la gratitud es a través de la reflexión. Tómate un momento cada día para reflexionar sobre las cosas buenas que te han sucedido. Incluso en los días difíciles, busca al menos una cosa positiva. Esta actitud de gratitud constante te hará más positivo y optimista, cualidades que son muy atractivas. Cuando muestras gratitud, proyectas una energía positiva que atrae a los demás. Las personas se sienten bien a tu alrededor porque ven que aprecias la vida y las cosas que tienes. Esta actitud de gratitud también te hace más resiliente, ya que te ayuda a enfocarte en lo positivo incluso en tiempos difíciles. Recuerda, la gratitud no se trata solo de decir gracias, sino de vivir con una actitud de aprecio y contentamiento. Es una cualidad que no solo te hará más feliz, sino también más atractivo para los demás. Vamos a continuar con el séptimo hábito, la humildad. La humildad es una cualidad que a menudo se malinterpreta, pero es increíblemente poderosa. Ser humilde no significa pensar menos de ti mismo, sino pensar menos en ti mismo y más en los demás. Epicteto dijo, es imposible para un hombre aprender lo que cree que ya sabe. Esta cita nos enseña que la humildad es esencial para el crecimiento y el aprendizaje. Reconocer que siempre hay algo más que aprender y que no tenemos todas las respuestas es una señal de verdadera sabiduría. Entonces, ¿cómo cultivamos la humildad? Primero, acepta que no lo sabes todo. Esta es una de las cosas más difíciles, especialmente en un mundo donde todos quieren parecer expertos. Pero admitir tus limitaciones no solo te hace más accesible, sino que también te abre a nuevas oportunidades de aprendizaje y crecimiento. Otra práctica es escuchar más de lo que hablas. Dale a los demás la oportunidad de compartir sus pensamientos y experiencias sin interrumpir o tratar de imponer tu punto de vista. Escuchar de verdad, con la intención de entender y no solo de responder, muestra respeto y consideración por los demás. La humildad también se refleja en cómo tratas a las personas, independientemente de su estatus o posición. Trata a todos con el mismo nivel de respeto y dignidad. Recuerda que cada persona tiene su propia historia y algo valioso que ofrecer. Este tipo de actitud es muy atractivo porque demuestra que valoras a las personas por quienes son, no por lo que pueden hacer por ti. También es importante aceptar y aprender de tus errores. Nadie es perfecto y todos cometemos errores. La diferencia está en cómo respondemos a ellos. En lugar de defenderte o buscar excusas, admite cuando te equivocas y muestra disposición para aprender y mejorar. Esta capacidad de ser vulnerable y honesto acerca de tus fallos es una muestra de gran fortaleza. Cuando practicas la humildad, te vuelves más accesible y auténtico. Las personas se sienten cómodas a tu alrededor porque no sienten la presión de tener que impresionar o competir.
La humildad crea un espacio de aceptación y comprensión, lo cual es increíblemente atractivo. Recuerda, la humildad no es debilidad, sino una señal de verdadero poder y seguridad. Es la base de una vida rica en aprendizajes y relaciones significativas. Sigamos con el octavo hábito, la paciencia. La paciencia es una virtud que, aunque a veces subestimada, tiene un impacto tremendo en cómo te perciben los demás y en cómo manejas tu vida diaria. Séneca dijo: "El tiempo descubre la verdad". Esta cita nos recuerda que las cosas buenas toman tiempo y que la verdad y la claridad a menudo se revelan con paciencia y perseverancia. La paciencia es la capacidad de esperar sin frustración, de aceptar que las cosas toman tiempo y de mantener la calma mientras tanto. ¿Cómo podemos desarrollar la paciencia? Primero, es esencial cambiar nuestra perspectiva sobre el tiempo y las expectativas. Vivimos en una era de gratificación instantánea, pero la realidad es que las cosas más valiosas y significativas en la vida suelen requerir tiempo y esfuerzo. Reconocer y aceptar esto es el primer paso para cultivar la paciencia. Otra práctica útil es la meditación y la atención plena. Estas prácticas te ayudan a estar presente en el momento y a no precipitarte hacia el futuro. Cuando te encuentras impaciente, toma un momento para respirar profundamente y centrarte en el aquí y ahora. La meditación regular puede entrenar tu mente para ser más paciente y menos reactiva. Además, practica la paciencia en tu vida diaria. Esto puede ser tan simple como esperar en una fila sin revisar tu teléfono, escuchar atentamente a alguien sin interrumpir o completar una tarea sin apresurarte. Estos pequeños actos de paciencia se acumulan y fortalecen tu capacidad para ser paciente en situaciones más grandes y significativas. Recuerda, la paciencia no es solo esperar, sino cómo esperas. Mantener una actitud positiva y tranquila mientras esperas demuestra una gran madurez y autocontrol. Las personas se sienten atraídas por aquellos que pueden manejar la espera con gracia y calma, porque indica una fortaleza interior y una confianza en el proceso. Cuando eres paciente, proyectas una imagen de alguien que es equilibrado, confiado y en control.